Mä Joosep. Kas sä näet, et mulla on siin paistas jo? Mä ei näe mitäkin. Minä ei näe, sit mä oon pimeä jopa. Mä ei näe. Herra, erilainen jotenkin pimeäks. Joosep, kas mä vaatan sulle praegu otsa vee? Mitä erilainen ei sutsas vee? Helarine ei sutsas vee? Helari sutsas mene. Mä ei näe sõitele. Hei, mina on Joosep ja ma teen asju või ma olen autos ja me sõidame kuhugi. Oliver, kuhu me sõidame? Me läheme siis Eurotripile. Või tähendab Eesti tripile ja naudime suve viimast päeva. Või no, tähendab minu jaoks võibolla. Alko 1000 on esimene punkt. Mis sul öelda on, Helari? Jäätis, aitab küll. Mina ei tea. Oi, vaata neid rattureid nüüd. Vaesed vennad. Okei, me jõudsime nüüd kohale. Kuhu me jõudsime? Alko. Super Alko. Super Alko. Super Alko siis. Miks me siia tulime? Ma ei ole päris kindel. Jäätis ostma. Alko. Alko tohat jäätis. Salta juuuuus! Nii me oleme võõral maal. Võõras riigis. Mis me teeme siin võõral? Me oleme turistid. Oi, vaata kui pime seal on. Jaa, mingi torm tekib seal vist. See on kilv, kõigil on sulle väike Siin on nagu mingi valgus ja siin on tume. Ma ei teagi, miks me siia tulime. Sa ei taha ju alkoholi osta. Oh, näe, jäätis. Jäätise pärast tulime siia. Palmino jäätise pärast. Mis me sõitsime mingi 2 tundi? Jäätise pärast. Super alkos. Salte jumsi pärast, mitte jäätise pärast. Salte jums. Õigus, siis on väga suur erinevus kindlasti. Ühesõnaga, me tulimegi siia selleks, et jäätis süüa. Ja nüüd hakkab vihma kasadama. Nüüd hülsime Eestis välja, et jäätis süüa. See on nagu next level vart. Aga noh, eks me peame vist autosse tagasi minema, sest nagu mingi vihma pilved on siin. Päris palju on neid. Et siuke vihmane värk. Mis sa arvad sellest asjast? Piiripealne värk. Me oleme siuksed ennaki sellema piirilna. On nii. Iga mees. Kõne, mis koht see on, kus me oleme siin? Kuskil Läti piirile. Ma arvan, et see on Pöld. Pöld. Kas see on Pöld või? Pöld. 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 Pöld on siin. Ja siin on mingi katakomb ees. Ei kuule, nii et me oleme karjunud kõik mida. Katakomb. Iidsetest aegadest on räägitud legende, et see katakomb peidab endas kurjasid vaimusid, kes tulevad ainult öösel välja. Ütlevad väga kurjasti sulle, nii kurjasti, et sa tahad nutta. No nii, nüüd me jõudsime häädemeestesse, et me tulime siia tulnukaid otsima.
Praegu pole veel ühtegi näid, ei nii? Ma ei tea. Me teame, et Joosep ei ole. Me teame, jah. Sa käisi suht pikalt pitsus, jah. Tulnukas! Tulnukas! No nii, nii me jõudsime trahtrisse, või? On trahtri, või? Häädemeste trahtri. Jah, häädemeste trahtris. Siin ei ole ikka veel tulnukaid. Üks tegelt on. Ma proovin su prille. Okei. Ma olime just mingis väga imelikus poes, kui see viib siuksest kohast läbi. See on mingi kellegi riided. Filmi seda ukse silti, et mingi suvaline uks. See on teda pood. Täitsa haige. Aga saime need pulgakisi ja... Jaa, aga noh, surma ei saanud enneks. No me ei ole veel neid ära söönud. Äkki on pürgitatud. Et noh, siin ikka neid tunukeid asju peaks olema siin häädemistele. See pood on ka in the middle of nowhere, nagu reaalselt siin ei ole mitte midagi ümber. Täiesti tühjas. Ja see on Joosep, kes läheb... Joosep kuus väli? Läheb... Oh shoot, see on päris kõrge. Okei, siin kool on päris kõva. Lehvita mulle! Joosep on paks! Uus kanal! Joosep on paks! Täna ma olen paks! Tere! Ja sa rulli mudased, uniks uued valged tossud on sul mudased. Rulli mudased, uued valged tossud on sul mudased. Ja sa rulli mudased, uued valged tossud on sul mudased. La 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 la, every day. La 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 la, every day. Läksime poistega Pännuma randa. Mingi rand on siin. Aga see ei ole nagu see põi Pärnu rand, vaid see on Pärnuma rand. Seega see on mingi... mitte kuskil. Ei, aga nüüd me oleme tegelikult siin Pärnus ja me kõnnime, sest me sõime Stefanis kõhud täis. Ja see on mingi maailma kõige igavam asi, mis me teeme. Oi, näed, nii kultuurne on siin kõik. Vaata, kui kultuurne. See on võtled mind, või? Ei. Ka pesukuud. Et kultuurseid asju siin jagub, on ju? No, filmi mind siis on kaader kogu aeg kultuurne.